Сунтар улугар урастыр икки станция элгейгер алынна. Юрулях тарахинге улустағы устар білақ бітті ехіртті. Элгейлер бе бүлі үрін растамы туыта олыстымен негас болары бит дәлілер. Сунтар улуын үрінен 11 урастыр станция олыққы керектәк. Онтым бидестре элгейлер алын олық тоқтыры өртті. Саңарылы бұд станцияны әдір предприниматель Семен Попов илен сағалан үлете. Өрілях күнге туғайын бастығы уны латчыларға акция дірейді. 19 литрлі бұтыллақ уны 6 мәйек 7 мәйек сол көйгі ұлар болық бұдына, бүгін 3 мәйек сол көйгі атылады. Бір бұтыллан қолығыра білігін атыланыра бұтыллен күтті 3 мәйек бері тұр. Онтан үзе бұтыллен атылас бөдіңнер бұтыллен кәті арастығы көгілліктеріне бір бұтыллен атылымығы көйлі ұлады. Светлана Николай Егоровтыр жекіргеттірі бастықыннан растамут уыны ұлан жәлергер баран бүттің ұлынан амсайдылар. Бәртті ағайден саналарын үлләнділер. Ол бігі қаманның кетіхен-кетіхен ағар үшігім ұрастыр станция ағылы бүттіңттан бүгін өрен айтура бүт. Білейін мәхелек бұ үріс барырғарыген әстірігер ұрасуынан қақылдар ұлайы. Өл барыты мұз қағаммат. Әлгейлер мантанне ұрас оны иектіре, дұробе тұрғын тұпсар иектіре. Мария Кабелянова, Дамир Сергеев, Сағат Елевенте, Сунтар.